bawlsiat theihna tampi takte minute sial, second sialin phukha mah le ung, Topa nong suaktasak kik a, nong kembit zel a, nong hum den a, tuni-in lamdang takin ko Zomi u le nau, Adventist pawlpi min tawh hih lai-ah, Topa nangma hong thupha piakte kikumkhawm thei ding na hoihnate ka siam zo a sutkhawm thei dingin hun pha nong pia, lamdang takin kote hih banga ka kikhop khop theih nading hun pha nong piak manin nong hehpihnate liansa in zong lamdang sa in, Topa kote tawh kilawm lo zah dongin nangman nong kepnate tungah lungdamna min siangtho kong phat uh hi. Topa, hih ka hunte uh a kipatna pan a tawpna dong nangman hong ompih makaih a, ka gen ding thute uh Topa nangman ka muk ka kamte uh nong zat manin, a za ngaite in Topa kilamthakna ahi zongin, thangahna thathak a nei theih nadingin Topa nangman, nangma tawh ka kikhop hun sung uh a kipatna pan tawpna dong nong ompih ding lunggulhin, nong kep nong hum nasate tung lungdam ko kawmin na khut siangtho muanhuai sungah ka Topa Jesu min suang kong pia uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Na kiho khin nau na guai, hun i pan ta diam? Na gen diam le na gen samsam lai vo. An ciang hun zat ciang paupau nawn lo ding maw? Tuni ang pai mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ina i neih zel sa mah bang ina, kipulakna ci ni ei mate, maithak bel, maithak mailui ci om kei ina, kipulakna kikhawm cil i om a le maw? Ka kikhatvei kikhopna hi a ci om a le, hehpihna tawh zum lo tak ina nong din nading un ah kisam masa hang ei guai. Hong ding vo, hong ding vo. Zum nading om lo maw? Hong ding setset vo. Na din kei vo le hong thei ka hi, hong dingsak veve ding kai maw? Hehpihna tawh na min gen masa uh le. Kei pen ka min Tun Sian Zai hi a, ka pa Kap Lun Mung hi, ko India pan lungdam bawl zang dinga Malay Kuala Lumpur hong hawh hi ung. Lungdam ei. Na khua uh? Ka khua uh, ko ka khua taktak uh Anlang hi a, tulaitak India gam Guwahati ah a kisa hi ung a, kei bel Bangalore pan hong pai hi. Aw, lungdam ei le. Tangval lai maw? Kei tangval lai, ka kum tu 24 hi. Kician mahmah ei mate, 24 setset bek. Lungdam ei le. Lungdam ei. Nang tu thei ta. Kei ka min Piang Cing hi, ka pu ka pate khua pen Anlang hi. Kei ka suahna pen Tedim hi in, Tedim a khangkhia ka hi. Hin ka gol khit ciangin India sang ka kah a, ka sang man ciangin India na ka sem a, India kum 24 val na ka sem a, tun tu kum April kha kipan sem nawn keng in ah, inn nupi ka hi a, tu laitakin Guwahati a teng hi in ah, ka tapa hi in ah, ko innkuan pen Singapore ah a hawh in ah, kal khat ka om khit uh ciangin tua zan hal in ah Malaysia hong tung ka hi uh, ko zong Adventist minam mi mah ka hi uh. Aw, lungdam ei. Lungdam ei. Nungak lai maw kong cih sawm le ka ta ci lian nai ciang a. Happy Sabbath. Lungdam mahmah ei, Topan thupha hong pia hen o. Om lai ve hang aw. Ka uh, ka dena kong muh mah. Na bubu lo di e, tangval pipi. Na min tawh, na khua tawh, na pawlpi tawh. Kei bel Kawlgam pan hi lo ve, a thei lo kuamah om ken cin. VC Mang i a tute hing. A pu, VC Mang i a pute hing. Kei ka min pen Gin Khan Tuang hi in ah, ka pa min pen Thuam Za Sing, Pa Sing kici in ah, ka nu min pen Cin Lian Bung. Ka khua pen Anlang khua hi in ah, ka omna pen tu laitak Sweden gam ah om ing. Hih tang kong pai pen, note tawh, Malaysia pen Zomi kikhopna pen nuamsa lua kei cia, bang cia hi, noptuak lua kei cia maw. Tua ngen phei ci dan maw. Ngen phei, sorry. Tua hi. Tangval lai maw. Tangval nai no om lo, om no lo. Tangval lai e. Ong no lo, ong no lo. Ong no lo maw. Oh, lungdam mahmah ei leh. Na pawlpi, na pawlpi. Pawlpi SDA mah ei. Oh, lungdam ei maw. Ding lai vo guai, kimeisiatna tawh hun a bei le zong Pasian thupha hi ei. Kei ka min Tungpi. Na minpi e? Kap Ngaih Tung. Ka khua Vangteh. Ka pawlpi ZCA. Tua teng. Na khua zong gen khin mate. Tangval lai ni a. Tangval lai. Nungakte na thei pah vo maw? Mawinu mai-ah zong khat hi le kilawm. Ding o, ding o lawm, kisuan nading cin them cia zong om lo. Dingsak veve ding ka ci ve dena nang ding ziau dia. Na min tawh, na khua tawh, na pawlpi tawh, na omna tawh maw? Kei ka min ahi a leh Kham Lian Tung, Tungpi maw? Ka khua Sezang. Hi na hiah Sia Tuang tawh kizui hi ung maw? Pawlpi pen khualamah Tuiphum maw? Tulaitak ka omna uh Kota Damansara. Lungdam ei, tangval lai maw? Tangval nawn kei, ta li nei ngei. Nungakte khon lamen khial kha thei cianga ciang dong pong hi ngei. I om lai na guai. Om nawn kei mate. Lungdam ei, tua kikhawm teng Topan thupha hong pia henla, na maban uh, na zinsuk, na zintohna ding uh ahi zongin ah, na kalsuanna dingte khempeuh vuah Topan makaih ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah, hih SDA pawlpi pen, pawl lutna zong kilut thei in ah, kilut thei hi maw? Tua ci ni in ah, lamakaiten kipatna la ding na na i sak khol hen la, ZBC 85 i sa ding a, tua khit ciangin ah, Elder Sia Cin Ngaih tawh khukdin thungetna nei ni in ah, tu in ah, patna la, lamakaipa makaihna tawh. Jesu in vana tokhom nusia ci Topa in maphatna, din lamin Topa in maphatna nei khawm dih ni. Jesu in vana tokhom nusia, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak dingin Bethlehem khua sungah a hong suahna dingin. Thu ngen ni. Vana sang bel om kong biak uh Topa ka Pasian, nong hehpihnate kicingin tu kal sung tawntungte nong cing nong kem a, haksatna, buaina, lingna, launa tampi kawmkalah tuni na Sabbath siangtho hun nuam phate ah i bangin ah zotkhop thei dingin ah hun pha nong piak manin Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni na kong paipih uh mawhna, khialhna le hoihna khempeuhte mawh maisakna teng pia inla, kong thum kong ngetna kong taunate nangman hehpih uh hong sa inla hong dawng ta in. Topa tuni in ka Kawlgam leitak uh ka et uh tak ciangin lungkham sinkhamna, dahna, kahna, thau hi thau tang khak ding launa, dipkuat patauhna tampi tawh kidim a, gam hoih lohnate hangin nek le dawn ding haksa in cimawh genthei tampi tak ka om laitakun Topa nangman tuni in ah Kawlgam leitang hong en in, hong van in. Topa haksatna a tuak tampi takte, lungkham sinna a tuak tampi takte, ngilkilh dangtak tampi takte Topa om hi ung. Nangman nang hehpih inla, kote i nek le dawn, silh le tente zong vaihawmpih ngiat ta inla, Topa khamuanna teng pia inla, Kawlgam leitang a hoih kik nangin Topa nangman hehpih ngiat ta in. Topa Kawlgam sung a om pawlpi mite hong phawk hi ung. Nangman ompih inla, tuni Sabbath siangtho tawh kisai thuphate zong amaute zong na pia inla, lungdam khamuanna thupha teng buaksuk ta in. Topa tuni in ah Malaysia gamah gambel in ka om uh a, Topa Malaysia kumpite hoihnate nong musaknate hang zong lungdam hi ung. Topa Malaysia kumpite thupha hong piaksak inla, amaute gelhna tupna sawmnate ah Topa-in ah thupha teng pia inla, amaute in thupha ngah leh kote in zong thupha ngah ding ka om in. Topa hih gam hih lei nangman hong ompih inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Malaysia gam sung om mi, kumpi thuneite in zong gambel mite tungah theihsiamnate tampi tak neih theih semsem nangin ah zong amaute tungah thupha hong piaksak in. Tu tak ciang kote hong kem ahi UN nasemte hong phawk hi ung Topa. UN a omte kamlette a kipanin nangman tuni in ah officer-te khempeuh zong thupha hong piaksak ta inla, Topa nangman ah amaute ngaihsutna ngelhnate a manlang a gam thumna tun theih nang a Topa, UN ngahte thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa na tuni in ah Topa nangman ah community tuamtuam a nasem ahi zong NGO tuamtuam a nasemte in ah Topa amaute i ngelhnate ah Topa Kawlgam mi tampi takte in phattuamna nasepna uh ahih manin nangman a sep a bawlna ngaihsutnate ah mapai dopaina thupha teng piaksak ngiat inla Topa ngelhna tupna sawmna gelhsiam tupsiamna thuphate a kipanin ah mite maipha a ngah nasem teng suaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa ka pawlpi sung uh ah Topa nangman ah hong kikhawm thak maithak nong puaknate lungdam thu hong ko ung. Tuni in Topa hih lai-ah om ahi Pa Mungte innsang bangkuah ah Topa nangman ah nong puaknate ah lungdam hi ung. Amaute mabante ah Malaysia hong om hong painate un ah Topa sanggam meltheih unaute tawh nuamtak a zatkhop theihna thuphate ahi zongin cidam lutnate zongin Topa amaute kitangsap ahi khalam nuntaknate khalam thahatnate a kipanin ah Malaysia om sung tawntungte nangman kem ngiat ta in. Tu banah Sweden pan hong pai ahi Tuang ahi zongin Topa Tungpi, Tang Tungpi le Pa Tungpite zong Topa phawk hi ung. Topa nangman ah amaute kisap tangsapna ciatciat thupha teng piaksak ngiat ta in. Tu banah Sia Tuang painate hang zong lungdam thu hong ko hi ung Topa. Amah i Malaysia hong paina ngelhna tupna sawmnate Topa nipi sapite khualna itnate hang hong painate hang na zong Topa lawhcing dopaina thuphate nangman hong piaksak ngiat ta in. Topa tuni in ah nau pawlpi sungah naupai nupite na thu ka ngetsak nuam hi. A beisa hun a thungetnate zong nong dawng a Topa haksatna om het lo a nau suak theihna thuphate zong nong muhsaknate lungdam in. Tuni in Topa naupai lai ahi pawlpi sungah Nu Niang No, Nu Zam Nu, Nu San Nem, Nu Ngaihpite phawk hi ung Topa. Amaute tung kitangsam cidam lutna thupha teng piaksak in. Topa a suah hun ciang zong ki-at kikheite kul lo a nuamtak a suak theihna thuphate, cidam ludam a nau suak theihna thuphate hong piaksak ngiat inla, siavuan siamahte maipha ngah a, a kitangsam sum le paite zong Topa nong sikcial nong vaihawmpih nangte zong ngen hi ing. Tu banah cina lutna om ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Zam Do Pau, Pa Suan Lam Cim, Nu Lian Dili, Pastor Piak Chuan a zi ahi Pi Ngiat i nau Lang Pu, nau Mawino le Topa veng tuamtuam a pawlpi mite a dam lo mi khempeuhte tuni phawk hi ung Topa. Leitung nong pai lai-in ah nangman Sabbath ni-in cina luna na muh tak ciang amaute damna na pia, amaute haksatna, amaute lungkham sinkhamna khempeuhte banah Topa kha lam thanate a pia nangmah hi teh tuni-in ah zong damna noptuamnate hong piaksak inla, a nek a dawn zatui zahate tungtawn mah thupha hong piaksak inla, khamuanna lungnopna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Topa thongkia a om ahi Lucas nu le pate, Lo Ding Lian le Nang Za Kap ahi zongin Lia Lun Ngaih Dim, Tang Van Nuai Tham, Lia Man Huai Kim teng phawk hi ing. Topa nangman tuni thongmial sungah lungkham sinkhamna tampi tak thuak a mi ngam mi le om ahi uh ahih manin nangman na ompih ngiat ta in, a omnate ah Topa a lawm le ngualte, a pu a pite maiphate mu a khamuanna cidam lungdamnate hong pia inla, a manlang suahtak theihna thuphate zong nangman nong piak nang ngen ing. Topa tuni kote kha an vak ngai hi. Topa India pan pai hi Pa Mung, tuni-in ah nangman na sathau nilhsak ngiat ta in, amah i genkhen thute na hi lai a za a ngai mite in kha lam kilamthaknate hisak ngiat inla, ka hun sung khempeuh ah zong Topa hong nawngkaisak thei Satan zilhkhelhnate mah hel lo a, nuamtak a nong zawhpih a nong gualzawhpih nangte in hih thu khempeuh mawhna pangtanna hong it ahi ka Topa Jesu min suang ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thukna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong piak lungnopna. Amen. Hukdin thungen neihsak Sia Cin Ngaih tungah lungdam hang ei. Tu-in ah i hunte a banin ah zomto ni-in ah sumpi hanthotna lamah pai nuam ahih manin ah, tuni sumpi hanthotna neihsak ding pen Pa Lam hi-in ah, sumpi don sungin ah Pasian min phatna langsaksak dingin ah Tang Pau Neu maw? Pa Tang ci di a le, laklawh pian ven maw taw. Pa Tang Pau Neu ci ni ei. In, amah zong a late mate, dente hih tawmtawm loh dingin ah, a sa lian dingin hih khong a na ding khol le hoih di vaw. In ah tua teng a kizom in ah samto ni-in ah, tu-in ah Pa Lam tung panin ah sumpi hanthotna ngai hi ni. Happy Sabbath. Tuni hi takah Sabbath ni siangtho sungah mipi hizah kikhawm thei i hih manin ah, a masa in i biak Pasian in minthanna le vangliatna tang masa hen. Tua bek loin ah tuni in sawm a khat sumpi lamah, sumpi i cih tak ciangin ah sawm a khat lam hi pha deuh a, sawm a khat thungen dingin, hanthawn dingin kei ka kilawm het kei a, ahi zongin siate upateng sehna tungtawnin ah hi takah sawlmanna in hong ding ka hi zaw hi. Hih sawm a khat i cih tak ciangin ah Lai Siangtho sungah nungin Lai Siangtho ka phen a ka et tak ciangin a dang tampi zong om kawikawi in ah hih sung panin ah ka teelkhiat ahih leh Thuhilhkikna a lian 14 a neu 22, tua sungah ka mu kiau a, hih a masa in tua kong sim masa ding a, a kumkumin na lo uh ah a piang na khaicite panun a piang khempeuh sawm a khat na pia ding uh hi, ci. Hih Lai Siangtho ka muh tak ciangin bang phawksak hiam cih leh, khua lamah i om ciangin ah, kei bang khua lamah Pidawta tengin ah, Pidawta pen lo khawhna ngam hi zaw deuh in, khalan tampi tak a pianna hi, ahih manin ah, neu lai i hih manin i nute in Seven Day, kei bang ka neu tung pana Seven Day ah a kiom suak in, nute in bang hiam cih leh, sawm a khat te pen amau i ngahna tungtawn ci mai ni, an palte ahi zong i vaimimte, a ngau masa penpen, a hoih penpente lakhia in biakinn a paipih in, tua khit ciangin i maite ahi zong, mantate ahi zong, an pal ci-in ah paipih zel in ah, biakinn ah hong tun zel uh hi. Tua khit tak ciang i lakpi taktak ciangin ah amau zong tua tin tang bangzah pha hiam ci-in tua tungtawn panin ah sawma khat ci-in ah khenkhia zel ka na muh khak tak ciangin hih Lai Siangtho tawh kituak sia ci-in ah hih sung kong telkhia hi. Ei kiangah tu-in Malaysia hi leh bel lo bel kikho lo hi hang. Ahi zongin ah a nai cing mai, na i sem a zingsang pawlkhatte nai 6 a tho uh i om ding a, nasem a lut pah om ding a, pawlkhatte nai 10 om ding a, zanlam sem zong om kha ding hi hang. Ahi hangin lo kho mah bangin ah na semin sum le pai, sumnu sumpate ngah hi hang. Hihte i ngah tak ciangin ah Topa hong piak thupha ahih mah bangin mikim khat ciangin zong i thei khin ding a, ahi zongin i kitheisak nuam sawnsawn a, tuate sung panin i ngahna tungtawn panin a sawma khatte i khenkhiat tangtang ding cih hih sung panin ah pawlpi mite hong theisak le hong phawksak kik nuam ka hi zaw hi. Hih sawma khatte Lai Siangtho sungah en kawikawi leng om kawikawi hi. A nuai lamah bang en suk leng, lengah kha Israel-te hun lai khawng bang hileh, lengah zu panin a ngah cih khawng ahi zong, a tuamtuam khaici panin a ngah tuamtuamte uh zong biakinn a paipih zelin tua bang om to in, hihte i ngaihsut tak ciang khang Israel hun laite hun pan i ngaihsut ciangin ah i pu i pate a kipanin i mi masate in sawma khat khenkhia tangtang uh a, tua tungtawn panin a khanggui a kisim tak ciangin ah mi manpha mi thupi vive ahi mah bangin ei tu laitak i pawlpi mite in zong i neih i thalawh Topa hong piak thuphate pen sawma khat khenkhia tangtang leng nidang ciangin ah thupha ngah pelmawh ding hi hang cih tua teng kitheisak sawnsawn hi hang. Lungdam ei. Kei hun tua zah hi inteh, deacon ten sumpi nong lonsak nang hi na. Halleluiah. Nuam, nuam peuh mai tuni bel guai. A diakdiakin ah, ka ute innkuan Guwahati panin ah hong pai theihna Pasian in ah kum 10 val khit tak ciangin ah ka tapa bang hong tangval ta in ah, nungak bang a hel khawmkhawm hi mai ung. A ci nuam phial hing. In ah tua hi in ah Topa in ah cidam in ah amah hong biaksak khawm kik theih manin ah a vanglian Abraham Pasian tungah lungdamna lianpi ko masa ing. Chairman pa cih takah Nu Ciangpi, Nu Ciangpi. Hello, hello, hello. Tak kampau hoihte nei zo ing. Hong itna lampi tawnin ka kinei a, ahi hang Topa lungsim ken thei zo keng. Muang inla tungnung bel la Topa Pasian um lecin, a muanhuai bel vanmangpa, a muanhuai thu a za lo hi. Lungnopna i Topa kiang om. Leitung i om dante ka ngaihsutsut ciangin, Topa tawh kigamla ngei het lo napi, lungsim thanemna ka sungah hong om a, muanna nei lo mi bangin ka om zel hi. Muang inla tungnung bel la Topa Pasian um lecin, a muanhuai bel vanmangpa. Lungnopna i Topa kiang om. Topa vangliatna bangzah thukin zai hiam? Piansakna khempeuh in Topa phat ciat a, thuk a zai dan mihing tan thei zo kenteh. A min phat ding lo buang bangmah ken thei keng. Muang inla tungnung bel la Topa Pasian um lecin, a muanhuai bel vanmangpa, mi muanhuai thu a za lo mi, lungnopna i Topa kiang om. Muang inla tungnung bel la Topa Pasian um lecin, a muanhuai bel vanmangpa. Lungnopna i Topa kiang om. Khatvei Topa min phatna i din lamin nei kik ni ei guai. Tungah ni, itna vangliatna tawh hong cing hong kem kong biak Topa. Topa nangmah in nong hehpih in cidamna lungdamna nong pia a, Topa tuni in na Sabbath ni siangtho hunte sungah Topa Sabbath school hunte nong zawhpih khit tak ciangin Topa tu in ah sun hunpite kipanin tu in hi takah na pawlpi mite in Topa, Topa nangmah in thupha nong piakna tungtawn panin ka ngahte uh ahi Topa sawma khatte om kha ing a, piak tham lo sawma nihte ahi zongin, anpalte ahi zongin Topa cikpiatnate ahi zongin a tuamtuamte panin sum tampite om kha hi. Hih sumpite Topa nangmah in hong theihpih giat ta in. Aw Topa, hih sumpite in Topa a kem a cingte a kipanin Topa a kizat a kizekna ate ah Topa nangmah in thupha hong piaksak in a, mailam hunte ah zong Topa hih zahte sangin a tamzaw in Topa nangmah tungah kong piak zawh leh nangun cidam ludamnate nong piak in lunggulh in le sepzawhnate nong piak in lunggulh in na mainuai ah hih sumpite kong ap in kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Le sum donna lam i man khit ciangin ah, hunpi lam sam nuam ta i manin ah, khangnote church choir kiging unla, tuni hun zang ding pa Lai Siangtho thubulphuh pen Philippi a lian 4 a neu 4 maw. In tun ah, khangnote church choir sam hi ni ei. Nopci mahmah hi mate ziahziah. Mailam a nopci zaw ding khat kong gen lai dia. A mai na ding uh ciang nuinui lo ding maw? Hih setset ding e, sa ding nui la ha nui lo ding maw? Tua hi leh nopci zaw lai ding. Lungdam ei, khangnote thupi mahmah mate, Pasian min phatna a tate khempeuh Topan zi hoih ta hoih hong guatsak ngiat hen aw. Tu-in ah, hun zang ding pa Lai Siangtho sim, telna sim nang nei ning in ah. Thubulphuh pen Topa hong humbitna le lamdang taka hong makaihnate ci maw? In ah Lai Siangtho pen Philippi a lian 4 a neu 4 hi in ah, tua lai-ah bang ci hiam cih leh, Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Den a khangnote lasak pen hoih mahmah in a, man lo khat om e maw? In Jesu pen bawngkuang sungah suak ngeingei lo hi maw, a kisialna bek hi maw, tua i theih ding. Pawl dang tampite in thu gen le pen bawngkuang sung pan Jesu suak hi ci maw? A tua bawngkuang sung khawng pana suak bel lopa khawng hi di e maw? In ah a kisialna hi cih i phawk ding, tua kigen thawm, kihanthawn nuam hang e. In ah tu-in ah hun zang ding pa pen amah le amah den ciang kimeise din cin ah, in Pa Mung hi in ah, amah pen India galkap ah kum 34 bang a om hi maw? In galkap tawh kisai bel tel mahmah in um ing. In den ciang a galkap laitak khawng mate, in a dan ngah khawng gen le i nuihza mahmah di e maw? Dan kum 34 sung bel dan khat vei bek ngah hamtang deih te maw? Sipong ni in ah a ngah kei phial zong in ah. In thupi mahmah, thugen zong sang nuam mahmah ding hi maw? India galkap khawng pen mi mawkmawkte in ngah lo hi. An langte bek mah hi pah hi maw ngah. Ko bang khat vei India galkap interview ding a pai dep in a deih lo mawk e. Ko dan a zekhe dante pawl zong a ngah hak veve in maw? A ut peuhpeuh in galkap khawng ngah lo e, India galkap maw? Mi 1000 bang a interview na 100 khawng bek la uh e. Cih dan hi in ah haksa mahmah. A hiang a man tua kawmkal a ngah cih pen thupi sa mahmah ngei maw? In a ut khempeuh i ngah theih hi lo in ah, a pi na leng a kiciangtan sitset hi in ah. Kei bang bel kimpu tan pha leng ngah ding kai ve. A hiang a man tum le ngah lo ding, bang hang amah tha zen lo liangin amau a tha hoih pian khawng deih cih dan e. In ah lungdam hang ei, tu-in ah, hun zang ding pa le Kha Siangtho i muakna in ah, i vekpi in ah khutbetna tawh muak in ah, tua khit ciang ah hun zang pa ama i deih tantan hun le hong kimeise thamtang le maw? Hello, hello. Kiza ngawn maw? Hoih tua kei. Kei lam pan zong kiza ei. A masa penpen in ah Sabbath hun nuam kong ci ding a, tua ciang a neu a lian i vekin ah Topa thupha i ci ding uh aw. Sabbath hun nuam. Topa thupha. Good. Lungdam ei. A kikal ah kuamah i mutsuak a ci mi om loh nadingin tua dan in ah kidawng zel ding hi hang cih hong theisak masa hi ning in. Tuni pen hiah ka omna koi lai ahi cih khong ka kikhongaih zel a, khat veivei 95 kum, 96 kum kim khawng a ZBC Aizawl a din cil lai khawng uh a, Aizawl khawng a ka tun ciang a va kikhawm thei zel, Aizawl a kikhawm ka hi, koi lai tung ka hi cih kimangngilh thei zel hing. Ahi zongin tuni a lamdang mahmah in ah Kuala Lumpur i cihcih kum 2000, AD kum 2000 khit, AD kum 2000 kim khawng khat pan a, Zomite in i Zogam, i Zolei banga i neih i tuallenna khuapi Kuala Lumpur ah hih banga Topa min tawh Topa phatkhawm thei, Sabbath nite zangkhawm thei dinga ei teng hong kaikhawm i Topa Pasian minthang ta hen ci-in Topa min i phat masa. Tua khitteh kei Kuala Lumpur khatvei kong paina, khatvei kong paina hi-in kei zong no pen, a diktakin gen lehang kuamah tel khol lo kai ve. Ua lawm nang kua na hi cia min hong gen le aw, na pa kua hi cia pa hong gen dingin a pa tel nai pha lo. Na pa pa kua hi lawm, na pu kuate a le cih khawng, a pute khawng hong gen uh ciang ai kei le a pate uh sanggamte khawng hong gen ciang man thei panpan cih khawng hi in. Tua pana lehbulh kik in ah, aw, a pu tawh kisun mai, a pa tawh kisun mai, a nu tawh kisun mai, hi ngei mah ve aw maw tawh ci, kipsak phapha e. Tua hi kei le direct a hong kithei khol lo. Tua mah bangin hih lai-ah zong, kei hong thei, hiah, ka khuapihte uh pawlkhat cih sim loh a om khol kei kha ding a. Hiah i puten kimel theihna hong nei hamtang in hong mangngilh ken hong ci in. Ka kimel theihna teng sutsut leng zong cimtak man kha leu cia tom theithei nong kimel theihna hong nei ning in ci ning. Kei pen nong theihsa teng mah bang ka min Kap Lun Mung, ka pianna khua Anlang, Anlang khua ah ka na piang a, ka neu lai-in sang na kah gina khol lo. Tua le ka pa Sia Do Za Thang, Pastor Sia Do Za Thang pen ka pate uh nau a neu pen hi in. Ngente ah hong sep ciangin a Ngente ah kum 2, Cikha kum 2, amah tawh kum 4 om khawm kha hi. Ngente ah ka om uh kum uh pen 1980 kum pan 81 kum, kum 2. Cikha ka om uh pen 81 pan 82 kum bei, 83 kum dong. Hi in ah tua hun lai-a Ngente a ka lawm ka gualte ahi zong, Cikha lama ka lawm ka gualte ahi zong, tu laitaka hih lai-ah muh ding om kei in muhak thei mahmah ta ung in ci ning. Upa lam pian khawng na kihi ta in 50 bang i val ciangin a i kinaupansak mahmah leh i samte khawng kang pian mawk in i khangual ding khawng tam nawn pha kei in cih khawng khat hong hi to pian. In tua panin ah ka pa no tawh tan 6 ka kah khit ciangin ah tan 7 ka khua uh a ka inn Tuithang ah tan 7 lai uan in ah tan 8 pen Singunau ei pawl sangin a kah kha bilbel in. Tua Singunau tan 8 ka kah kum, kum 1 sung bekbek ah, ka hamphatna ei pawl sang thupi ka sak dan them hong gen pak nuam hi leng kei i kimel theihna ka gen kawm in ah Singunau ah pen ei Zomi, Mizo, Kawl, Laizo cih bangin ah, ei Zo suan teng le Kawlte themcik a kiomkhawm hi in ah, ei Anlang khawng a cikmah kampau i zak ngei loh. Mizo pau cihte, Thahdo pau cihte, Singunau pana kei a za cil kai ve. Thahdo pau bang ka zak cil a, nu aw, hih bang pau bang ka dam sungin ka tel zo tam maw ci. Ngai ngai haksa, amau pau ka ngaih bekbek zong na gim kei kai ve, khawh khawh maw ko hih bang pau ding a koi ci dan ding ci. Tua le, i kum hong sei sang toto in Manipur khawng, i va zin kawikawi nate ah i lawm i gualte, naseppihte khawng, i sanggam Thahdo kampaute khawng hong hi uh in i unau vive hi in. I theithei leh ei pau diktak na hi mawk ai ve, Thahdo pau i cihte khawng pen. Hoihtak ngai leng tun ei Tedim pau, Tedim pau ci-in, i Tedim pau, Tedim kam a zangte hong kiho le uh, Tedim pau i cih pen za lakah 40, 50 pen Kawl pau vive a hel hi lel hi ve. Tua pen Tedim pau. Mite in bang ci uh a, Tedim pau i siam nop a, Tedim pau i theih nop leh Kawl lai sin ding, Kawl pau sin masa ding hi hang. Tua hi leh Tedim pau kinal pan ding hi ci uh in. Tua pen ciamnuih dan a uang gen zia kuai tam maw ci-in i thugenna, i kihonate khawng, mi hih, i Kawl pau malkhat zong a zang kiuhkeuh lo Zosuante lakah a kum kivei a i omkhop ciangin, ei Tedim pau i ngaih kik ciangin, aw, lawmte nidang a ciamnuihna a gen uh pen na hi peuhmah mawk ve. En i zin nai vaknate ah ei pau dan khat mah kizang to in. Tua i va zat tak ciang mite in tel khol lo ka cih nopna hi a. Tua pen bang hanga kong gen zenzen hiam cih leh, Thado pau hi, YouTube khong hoih tak ngai leng, en Kawl pau a i zatzat, amau ei pau diktak ang zang uh in, tua hanga ei Zokam diktak hi, Zokam diktakte laka khat hi, a ci, ka cihnop pakna hi. Tua ciang Mizo pau leuleu pen, Zomi Mizo a kibang hi hanga, i kampaute zong, themcik ei i tenna mual le guam i kikhen manin, i kikawmna a na om ngei khol kei in i pu i pate hun lai-in. Tu hun ciangin khangthakte pilna khangin kizopna hoih in internet connectivity, hi, bang ei a mawtaw lamte ahi zong na khempeuh kizopna hong hoih ta, kiteng khawm in ah i paute kithei tuah tek in ah, unau khat i hihnate zong i pu i pate hun lai-a bangmah na thei lo hi ta se leh, tu hun ciangin ah Zosuante pen i kipumkhat theih nadingin ci-in ah a vaihawm mi tampite om hi. Ka cihnopna, siunau kum khat sang ka kah sungah cikmah ka zak ngei lo Thado paute, Mizo paute le pau tuamtuamte va za kha, va zak nop va sa, va lunglut in, tua teng huhau tawh kum khat bek sang kai napi ingin, Mizo gam ka zin ka vaknate 85 kum pan khualzin na kipan to in, ka paina khempeuh ah, tua ciang lam khat leuleu ah Adventist innkuan sunga khangkhia ka hih hampha ka kisakna zong hong gen nuam ing. Ka nu ka pate pen Adventist mi mah na hi in ah, a tungin bel kote neu lai-in hih Baptist Sia Thang Za Kam pawl a khangkhia hi ung. Tua pan Sia Thang Za Kam pawl pen hong kitam in ah, tua ka pa, Pastor Sia Do Za Thang, miangmiang manin ngente khong cikha khong nang septe, aman Pasian thu khong a uanaute kiang gen tak ciang ka pate khong in na pom thei in Seven Day na kisuak hi in ah. Ka nu ka paten hong thuhilh uh bang hiam cih leh, Mizo gam hi ta leh koi mun koi mun ah khual na zin uh ciangin ah na tunna khua peuhpeuh uh ah pawlpi mi kan masa un, pawlpi upate inn tung hamtang un, hong ci ahi ve. Tua leh Mizo gam ka zinna khempeuh mun khat bang hiah khuazawl a tung in ah, khuazawl a ka zin dingte thei pak lo ka hih cianga, lam kianga hotel khat ah Seven Day Adventist kohhran mi a om hiam ci, pawlpi mi a om hiam ci, amau pen inn na tam khol lo, inn nih khawng na hi in, Adventist te om mah hi ci hong hilh uh in tua va tung. Tua ka va tunna pawlpi upa la hi in, amau mi tam khol lo ahih ciang amau inn khawng i va tunte i cih tak a hong it uh in, i sep i bawl ding, i sum thalawh nadingte khawng ei zon kul nawn lo. Mi muanhuaite kiangah hong dotsak uh in, i vanzat ding na khempeuh amau ta bangin hong bawl in, ei zong tua bang a hong it pawlpi upate pen i nu i pa mah bangin kimuang in ah, i lawm dangte thaman sum ngah lo a, a buai kawmkawm tampi om mah leh ei pen tua dante kituak kha ngei lo hi. Tua ciang hih lai-a omte Mizo gamah sum thalawh zongin va kuan kik khol kei kha thei nin, a thu a, i paina khempeuh ah a hih theih liainak le kikhop niai le biakinn zong ding, i pawlpi biakinn zong ding, zin tunna, zin zonna ding mun ahih leh pawlpi upate inn zong masa ding. A zenzen in ei pawlte biakinn i muh kei leh zong Khristiante biakinn khat peuhpeuh zong ding hang a, tua lai-ah kikhawm hamtang lehang supna om dek lo in ah phattuamna, aw, tua lai-ah na kikhawm khai kei leng tuate thei lo ding ka hih teh, tua bang tuak kha lo ding, tua thu manpha hong kigenna hangin tampi tak phattuampi hi hang cih pen kei mimal a tu nong gen hong sut ding hi leng sut man lo ding hi ciangin ah ka nu le ka pa hong thupha piakna ci ni. Khual na zin uh ciangin pawlpi upate inn kan unla tung un. Biakinn pawlpi, biakinn a omnate ah na kikhawm hamtang un. A om lohnate ah biakinn khat peuhpeuh ah kikhop ding thupi ngaihsut un. Tua hong cihnate huhau in ka khualzinna khempeuh ah kei ki-ummawhnate sangin ka mang kihong zaw in ah, tom gen pak lehang, Mizo gam pan 88 kum in ah galkap ka na tum a, in tua pan ka galkap tum ni a kipan 88 kum September kha 29 ni a tum ka hi a. In 2022 kum October kha ni 1 in retirement ka ngah a, kum 34 le ni 1. Topa nong kepnate den ciangin hun ngom theih lai le zong a tawpna lamah themcik i sut ding a. Tuni pen lungdam bawl lang nai mahmah ta in, bang thu gen leng hoih ding a hiam cih ka gelgel ciangin ah ka gen nop vive hi in ah, pai khat hong gen kei mawk ding hi leng, a lungdam bawl zing ciang thai ciang lungdam bawl kibawl ding a, lungdam bawl gimnam kei siang e a ci zong om kha ding hi ciangin ah, hun ka sak ciangciang hong gen to mengmeng hi ning in, ka gen nop zong tampi om ci sam a ban tuni pen kilamet lo pipi in ah hun hong ngah thei ah, i nau Kimpu in ama i hun tan hong nek ngaih lo mahmah in, hong pia bau mawk in hampha kisa, kei zong kilamen lo napi in ah, note khawng, upate khawng, siate khawng in hong gen leu hih lungdam bawl hun, lungdam bawl gimnam hun sung teng bang thathak tampi lak ding om ding hi napi in ah, aman hong nek ngaihna na sang ing a, tua hong dingkhia kha ka hi a, Kimpu le siate, upate i thukimpihna le vaihawmna tawh hampha ka kisakna le ka lungdamna Pasian tung le note tung le hong kikhawm mi vekpi tungah hong ko phapha ka hi. In, i Lai Siangtho, Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, i den in ah ka thubulphuh pen hun zek pa in zong hong sim ahi a. Philippi Philippi a lian 4 a neu 4 ahi a. Koi lai maw ka hiai lai a. Zong pak ding na hia lawm ni lai a. Hih Lai Siangtho thak lamte a lian li nga khawng tawh a bei ziauziau om thei in a minte uh Lai Siangtho lui lam bang pha loin hong tom thei pianin tua hanga kilawm lo dektak ahi a. Philippi a lian 4 a neu 4 khatvei kong sim ding a. Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Hih pen thupi ka sak tawntung. Ka neu lai un, sang ka kah lai un ah King James Version in ah siate nong lon ngahsak a, "Rejoice in the Lord always. I say again, rejoice," ci-in ah hong lon ngahsak uh hi. Cihnopna, tulai leitung hun i et ciangin ah Covid cikmah i tuak kha ding, phu kha dinga i kilamet ngei loh, i ki-upmawh ngei loh Covid ten hong nawkin gam khempeuh a neu pen pan a lian pen dong hong huzap kha in ah, ko bang 2019 kum in ah Kawlgam ka na ciah uh a, tua ka ciah tungtang un ah Zangkong dong ka na tungsuak uh a, Zangkong khawng a ka vak sung khawng uh a pen hia Sengam a Wuhan khawng ah i pulnatna pen lockdown cih khawng pen a na kipan mang khin tham tai ve. A hang ko bangmah phawk se lo, Zangkong khawng vak kawikawi. Tua leh i ka hun uh bei tai ciang a va ciah to. Ka nasepna uh ka tun ciang a social media te khawng ah ka laisai Covid a om pen lauhuai mahmah hi a, naupang, hih Sen gama Covid a om dante khawng, a video khawng le a buaihuai ziate khawng, a lockdown a a tuahnate khawng uh video a i muh tak ciang lip khaphuai thei mahmah in ah, hih i khuata hi taleh, khuapi a om naupangte taleh, tua bangte khawng amau zong na za ngei lo, na thei ngei lo ahih ciangin a teek a khang, thu deihtak kingen in naupangte bang, naupang no keukeute bang Pasian tungah thu ngen in a thum kei khawng i muh ciangin cikziathuai tampi mukha hang a, tua pen a kumin hong kivei in ah, nasia takin leitungah Covid in hong nawk hi. Tangthute theisa mah bangin kum 100 hal kimkim in ah Covid a na tung, pulnatna a na tung cihte i theihsa vek ahi a. Ahi zongin eite khang hun sung kekkek a hih bang i tuahkhakna pen, Pasian in hih hun nunungte ah i phawk sasa hong phong phapha ahihnate ah i phawk semsem dinga eite pen, i kha lamah i mu mai lo a, Topa tung lungdam a ko thei den ding, Topa tawh kikop den dinga eite hong deihnate thupi ka sak, thupi sa mahmah, hanthotna zong tampi a om hi. Tua bek hi loin leitungah Covid hong dai ta. I Kawlgamah i Buvit i cih maw, buaihuai lo kei. A Covid khawng, i a Buvit khawng om ta se kei le zong, ei Kawlgam, i Zogam bang phadeuh i nuntaknate pen a haksa mahmah hi in. Covid om in tua bekin phasak loin, a Kawlgam thuneihna kisuh langlangna khawng tawh kizom in, tua taktak ciang bel i Zogam Zomite tenna phadeuh le Kawlgam mun tuamtuamte a tampi in ah, a mangbathuai zia pen gamdangte in la Kawlgam buai kei cia kuamah in hong gal theih khol lo uh. A tua hun sungah hih Ukraine, Russia cihte, hih banga Israel le Gaza Strip a Hamas cihte khawng, elzen hong buai lai zang ahih ciangah Kawlgamte buai pen hih international news khawngah mun luah zo ngei mel lo citciat sese ve le. Ahi hanga sungah miten pen nak thuak mahmah, i Kawlgam pen i theihsa mah banga nidang peka leitung tawh kizom lo, leitung tawh vaihawm khawm ngei lo, a vaihawm khawm thei mel lo gam, ka ba maci Bamapi hi e au sa mai cianga maw. A sunga mipite genthei haksatnate a pualamah hong kithei zo khol lo hi. Tua munah i ngaihsut ciangin a lungkhamhuai mahmah thute tampi phuto hang a. Ahi zongin ah tuate sutsut ni ci leng Topa'n i hamphatna, minam dangte sangah i hamphat zawkna, i hamphat lohna a om zah khatin i hamphat zawkna zong tampi hong om to zelin, tun Kawlgam sung veve a kibuai pen bang ei ta, a buaina cilcil uh tua International Court of Justice khawngah a buaipih pia gelgel uh hih i sanggam Rohingya i cihte khawng. Kawlgam mi hin buai mahmah uh in, ei zong buai mahmah i kisakte sam hanga eite thuak zah tampi a genthei uh ahi ve. Cihte khawng i ngaihsut ciangin a i hamphat zia, amaute pen a paina khempeuh ah kumpite'n a malmala zongin de gam sung bang kingai het lo citciatin, thungahna a neih nak uh leh, bang ahi a, a muh mateng uh a va zong kei uh hin cih bang khawng hin. Ahi zongin ei namdangte ahi zong, ei Khristiante phadeuh pen tuni ciangciang haksatna tampi zong om sam mah, mun khatkhatte ah Khristian i hih mana bawlsiatna i tuahnate zong om mah, ahi zongin hih Malaysia gam khuapi Kuala Lumpur khawngah ei hih bang danin Pasian biakhawm thei, ei bek hi lo, hih pawlpi tuamtuamten zong kikhopna nei, ei pawl ah zong Kawlpau a hun kizatna zong tuni mahmah mun tuamtuam, mun nih mun thum a om cihte ka theih ciangin ah thupi sa in ah, Topa tungah lungdam i koh tawntung ding, i nuam ni le i tuah phat ni beka lungdam lo a, haksatna i tuah laitaka zong Topa sungah lungdam thei tawntung ding, Topa khah suah ngei lo ding inah, i Topan a neu pen pan lian pen dong mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. In tuni tuhun inah eite pen hih lai-ah tukhawm hi hang. A sawt lo inah pawlkhat Australia khawng a om tung kha ding. Tu zawh kum nih kum thum sunga pawlkhat America, Canada, Europe khawng zong tung kha ding. Tua hun ciangin ah, hih banga i haksat mahmah laitaka Pasian thu lunggulh a, Pasian phat nuam a, Pasian thuphate za nuam a, kikhawm tangtang a, hih lai-a i kikhop hunte pen hong ngaihhuai mahmah ding a, aw, tua huna ka kikhop a thugennate ka zak mana kei hih cianga tung hi kei leng kei a zu le sa tawh a kidiah den ding, tu dong zong a nungta lo ding cihte khawng ahi zong tampi om kha ding hi. Tua hi ciangin ah hih banga gam nihna i tun laitaka biakinnte zonga, i mipi sapite tawh Pasian phat khawm a, i kikhopnate pen thupha gimnam mahmah, cidamhuai mahmah, i hun awlte Pasian phatna i zat ciangin ah, a thupha in hong nungzui ding pen bit mahmah hi cih themcik kong gen nuam a. Tuhun ciang khangnote pen hun i Kawlgam bang phadeuh, a buai mahmah kawmkala i Zogam bang phadeuh, tu laitak pen bengcinna pen ki-ultungsak mahmah hi. Tua kai ve, ei bang zong bel a gimnam zong za kha nai sam khangin maw. Ahi zongin i gal zakzak ciangin ah kikhawm ngei se lo hun awngte uh a om Mangkam a bang cuai a le, i lungsim a bang mai koih kei le Satan in hong luah hi. The empty brain ci ahi a bang ahi a, is the Satan's workshop. I lungsim a Pasian thu i koih kei a, i lungsim a awng thawl a i koih le tua pen thakhat thu a Satan in na luah ziau in a man a workshop a thu tuamtuam a hoih lo, gualnop pak nading, guih theih kham theih ding khangnote bang phadeuh maw. Tuate na lawmte tungtawn khawng uh hong zolzol ding uh in. Tua khatvei na ciapna khakna uh pen no a dinga na direction uh, na masuan uh, na ngatna lam uh kik zo nawn peuhmah lo ding lampi khawng a sik tampi om khin ta hi hang. Tuate khawng ngaihsut ciangin hun awng i neih cianga i lesson-te sim ding, Lai Siangthote sim ding, social media zong a kilawm ciang khat zang ding, a tawntunga social media guak i zatnate hangin ah i mitte i thanem zia, mit le khuak kizom, i khuak, i mit, i bil, i khuazaknate le i na gelna i khuakte khawng pen amau hih banga om mawkmawk hi lo a kizom dimdiam, i mit thanem le i khuazakna zong thanem ding, i khuazakna hong thanem le i ngaihsutna zong thanem ding. Tua teng thanem le pen i an nekte zong a limna mel kithei lo dingin, an duh mel lo dingin, an ginam nek mel lo dingin social media vive ah kiluai den kha ding cihte pen mipilte zong a buai tampi om, ahi hang themcik a kisek, innkuan kisek le kikhal thei zaw deuh, innkuante in thu thei zaw deuhte in a tate uh phone khong pia het lo in ah hoihtakin sek thei. Cinopna tuhun ciangin ah social media pen i zat kei leh na kisem thei lo, sil kibawl thei lo. Tua khomkhom in ah khanglui lamten i social media zat theihna lam pen nisial a i ki-upgrade ding, i theih loh a phamawh, social media i smartphone sunga i khoih theih loh a a phamawh, i khoih theih ding, i siam mateng i sin ding, hon khat technology om den kei ahi ve. Tuate pen ei a upa lamten sin den, ki-upgrade den kawma, Pasian thute zong sim zel ding, lesson-te, Lai Siangthote sim ding, tua ciang i zi tate zong hun pia zek ding, Pasian biakpiakna inn lusia, nisial ahi zo kei zong kal khatin, nitak khat maw, zingsang khat maw, hoihtakin suakta takin Pasian tawh kikholhnate nei thei lehang, hih bang hun sungte ah zong tampi khantohna lamin kizang thei veve ding hi, i social media-te cih zong hong genkhia nuam ing. Tua khit ciang khangnote leuleu in social media pen amau a paizia ding khat khit khat a paina ding a banban a kihilh toto ahih cianga amau man thei ziauziau ve. Ei a upa zaw deuhten pen haksa kisa mahmah in kimaingap loin, hih thei lopi ding om khol lo napi in kihta pongin hong bawlsak sin ci, mi bawlsa a baihsa hih ding ziauziau pen kisawl ziauziau, amau lang bawlsak ziauziau, bangmah kithei lo thei maw. Khat veivei a kulna munah ki-awk thei hi. Tuate zong ki-upgrade zek ding. Tua kawmkawma i khangnoten pen a kul zah sanga tamzaw lo social media le hih smartphone ah ei nuntakna phattuam nang pia kilkel lo ding game tuamtuam khawng, i data-te bei, data pen kimawk ngah lo lei kul maw. I hun piak kul, i mit thanemsak lai, i nasep ding tampi kipelh kitangsam cih bangte ah i hunte, i hun manphate i tampi zat khak loh ding. Tua ciangin ah khangnote pen tuhun ciang ko neu lai khawng pen phal hong bi pian leh nitak nai 8 ah Kawl ta den a kingai den hi. Nai 8, Kawlgam nai 8. Phalbi ciangah nai 8 pen sawt kisa lua mahmah ta ahih ciangah, nai 8 ta den zong ngak zo kei ung ei, ihmutsan mai ung ei khawng kici ahi ve. Tulai nai 8 a pen bel nitak kan kihuan nai lo. In, a paizia khat maw. Nai 9 khawng an kihuan vaigam bang, nai 9 khit lam ko bang ne baih pawl hi, nai 10 khawng nitak an kine. Ei 11 khawng a kilum, tua khit teh ka veng ka pamte uh an huan khawng a beel khawng hong ging langlang thei pan zen uh ahi ve. Ahi hanga bang ci, amau zingsang thuak phalua kisa, vai hamsang kei ta, vai a nei kei uh leh amau nai 10, 11 dong bang a ihmu thei uh. Tua pen tu hun lai nuntak hi. Ahi zongin ah ei Adventist mi phadeuhten pen hih i pumpi pen Pasian piak biakinn, biakinn taktak. Biakinn zong biakinn hi sam na ven, i pumpi pen Pasian biakinn, i pumpite pen ei lam thei lo, hih pen Pasian hong piak khut tawh kilam thei. Ahi hang hih i pumpi pen Pasian hong lamsak biakinn ahi ve. Tua pen ei mihing khuak hong piak pilna, gelsiamna tuamtuam tawh hih pen i kep, i zat siam leh kum tampi hih biakinn kizang thei. I zat siam khol kei leh tul baih. Tua munah i ihmut hun cihte khawng, i nasep hun tawh kituakin, tuhunin pen nai tua zah in lup ding hoih pen hih zong kici thei lo ahi ve. I gam khangto gamte ah sun thapai a amau tawlngau in zan ciang khawng a nasepna uh kuan lo phamawh in, a tuate a ding tawh i gel ciangah i neu lai-ah nang nai 8 a ta den, nai 8 news ngak zo lo nai le, nai 7 a lum nai le, zingsang nai tua zah in tho vo, cih dan khawng a kici thei mawk nawn loin, ei mimal tungah nai 24, mi khempeuh nai 24 hun hong kipia hi in, tua sungah i mimal ciat a bangci zat ding nai 24, ken kei a ding hih nai 24 pen bangci manage, bangci gel ding ka hiam, ka timetable bangci bawl leng hoih ding hiam. Mipil minthang i cihte khawng pen amau a kum uh tam nai ta se kei leh pil mahmah uh ahih ciang min hong thang ziau. A tuate zong nai 24 bek mah hun a kipia hi. Mihau mahmah tu laitaka, kua hi tua i Pu Trump tawh a sem khawmkhawm Elon Musk hi a. Tua pa bang minthang mahmah in ko sanga upa zaw tuan lo ahi ve, ko gualgual khawng na hi ahi ve. Kum 55, 56. Ahi hang amau a hun na bangci zat uh, hun mawk beisak lo. Tua ciang tua hun gelna a nei se lo a, a tawntunga tulai hun bang hileh phone vive na en keite tua banga mi nung dawk het lo ding ahi ve maw leitungah. Dawk gen lo a, innkuan sungah zong nasep silbawl ding tampi hong kipel leh, veng le paam sungah zong, lawm le gual lakah zong, kita lo semsem ding. Tua hi cianga ken mi khempeuh nai 24 hun kipia ni khat a dinga, tua sungah ken nai 24 bangci zat ding ka hiam? Themcik a khangno lai nungak tangvalte a ding bangin ah, tua pen, a tawntunga ka hun bangci zat ding ka hiam? Mipil, mi lawhcingten a hunte uh bangci manage uh a, ken bang kei tawh kituakin bangci hun zat ding ka hiam? Ka sangkahna vai ahi zong, ka nasep silbawl vai ahi zong, hih lai bang nasem dinga kipai hi tangpi zaw deuh ahih teh, a hih theih nak leh nasepte pen i omna khempeuh ah kuhkal ding hanga, khel kawikawi, khel thumthum cihte pen, a hun le a mun tawh kituakin zong a kulna mun zong om sam kha mah ve. Ahi zongin a hoih lelte nak le i omna mun khata hoih taka kuhkal taka na i sep leh tua pen kituahsia tuan lo ding hi cih khangnote zong hanthawn nuam ka hi a, i hun zat dan dingte hi ta leh, tua ciangin ah i a tawntunga Topa tawh kinahvawh tawntung ding, zingsang i thawh cianga thungetna, lup thunget cihte, Lai Siangtho sim cihte, tulai smartphone hun ahih ciangin hihte kisam nawn kei cihna om peuhmah lo, kisam semsem hi. Eite bang i gam i lei nusia gambela kiom, gam nihna gambela om laitak i hi a, hih lai-a om teng khempeuh bang pha deuh pen Pasian tungah deihtaka ki-ap a, Israel mite Pasian in a gawt a, Babylon gam khawng hi a, Assyria gam khawng a pai uh cianga khasia taka Pasian thum a, Pasian a luaih mah bang uh a, Pasian in za kik a, amaute a sap kik a, a gupkhiat kik mah banga eite zong i paina peuhpeuh ah, Pa Pasian in hong makaih a, gualzawhna teng pia, tua gualzawhnate tawh Pasian a mangngilhte hi lo a, Pasian a phawk semsem, i paina khempeuh ah Pasian a phawk semsem, Pasian tungah lungdam a ko den mimal kim ahi ding le, i paina khempeuh ah i hihna, Zomi hi leh zong, a kilawm ciang khat innkuan sungah, pawlpi sungah, naupangte pattah nate ah, mite in a gam, minamte uh, a gam a leitangte uh bangzah ta it uh hiam cihte en in ah, ei zong Pasian in Zomi a hong bawl i hih leh, deihtaka Pasian hong bawl banga lungkim a, a kilawm ciang khat, tun gentehna in hih lai bangah tu laitak ei pau vive vai kihawm. Tu zawh kum 4 kum 5 khitte Australia maw, America koi gam state hiam aw khat a om dingin, a nidanga i lawm i gualte khawng hopih leng pau bang mawl makmak kei ci liang zawzen pen, second, third generation khawng a bel zong phamawh kei hi ding mah hi ci mai ni maw. I lawm i gualte bang tua bang dan khawng om ciang pen nuihzak ding a lai nuihza zo sam lo maw. I minampihte tawh kizom ding. Minam tawh kisai Pasian nasepna veve, i minam sung vei lehang, tua zong Pasian nasepna a hoihna vive, gam le nam Pasian in minam a hong bawl pen, Zomite pen, Zomi a hong bawl pen, a Zokam tawh, a Zola tawh, a Zo ngeina tawh Pasian phat ding a hong deih man a. Tua hi kei in ah, hua, Pasian in kammal khat, pau khat, ahih kei leh mi nam khangto khat hong vuknelh kei ding a hong bawl hi mawk leh Zomi khawng na bawl khol lo kha ding hi. Tua hi ciangin ah i omna khempeuh ah Pasian hong bawl banga lungkim a, i om banga i haksat leh zong i haksatna tawh Pasian phat thei ding, i Lai Siangtho bulphuh mah bangin ah Topa tungah lungdam tawntung ding hi hang. A tawntung in ah lungdam ding hi hang. I nop i sak ni bek hi loin, i haksat ni, i buai ni, i lau ni, i patauh ni in zong, aw, a belhtak zing Pasian nei lo ka hiam? Hih khawngah zong bang hiam aw, operasi ci dan khawng a om ciangin ah i lungsim zong zang kawm a, Topa tungah ki-ap den ding a, khuasung i vak ciangin zong i bilte vaksak ding, i bil khawngah a lianpipi khawng thuah kawm a pai-in hih khawngah mi tai damdam in en za se lo, mukha se lo ci dan khawng ahi sam lo ding a maw. Tuate zang siam ding hang a, Topa muanhuainate pen a muanhuai banga zat lo a koih lo dingin zat sawm ding, metbawl sawm ding. Ei tunga i metna pen ei tung guakah beisak lo ding, midangte zong hawmsawn ding hi hang cih Topa tawh kikop tawntung lehang i leitung nuntaknate ah haksat hun om mah na ve, ahi hang thokik zel ding hang a, tama lo ding hi hang cih ka siam theih tawpin ah tua teng gen hi ning, ka lungdam. Kician mahmah hi mate guai. Tomkim cingtaka thu hong gen Pa Mung tungah, Pa Thang tungah lungdam mahmah hang ei. Inah khangnote a dinginah mate lak theih ding tampi tak om. Tua sungah bang thupi sa ka hiam cihleh, game na mek mahmah uh tua bel la thei leucin deihsak ngei guai khangnote maw. Inah dawilawm nei la hi sam lo in, ei kiak hong paupau cih khong mate kilawm lo e. Cianga uk lo tai cianga biakinn khawng a kikhawm zong a kiu khong peuh kimek kha thei e maw. Ci dan hinah tua game tawh kisai pen khawl zo leucin deihsak mahmah ing, kipaikhial thei, kipaikhial baih mahmah hi cih pen kei bang ka theihna tampi tak om hi. Tua ahih maninah game pen tuni ka game mek tawh aksa kawng ning lei ngei ci khawng hi sam lo e ci maw. In bangma kimang kilkel lo hun zangpa cih daninah tua teng mahmah i nusiat ding, tua bekbek la ziau leng zong a dang kul nawn kei ei mate a nung lama pawl. Mansa mahmah uh ei. Tuni biakpiakna sungah sum ngah zah Kitelna. Maikalah hun zang dingte zaksak nang nei ning ei. Hun uk nang neihsak dinginah Pa Thang Tung Khai hi dinga, lamakai sepsak dinginah Pa Do Lun Mung, khukdin thunget nang neihsak dinginah Pastor Daniel Mung, sumpi hanthotna pen Pa Zam Suan Mang maw. Sermon thuk hunpi neihsak dinginah Pastor Biak Liana, India cin maw. Tua teng hin cinah, tuniang kikhawm mimal kim Topan hamphatna tawh mate sialpi lo kuan hi lo a, hamphatna nam khat tek tawh ciah dinginah Topan thupha hong pia ta hen. Tawpna la dinginah ZBC 450 i sa zaizai dinga, tua khit cianginah tawpna thungetna neihsak dinginah hun neipa lungdam kohna tawh tuni sun hunte a mansak hi ni. I bukna suangpi Topa hi ci Topa min phatna i din lamen nei khawm hi ni. I bukna suangpi Topa hi, huihpi nun ciang a kidalna, a sia namkim a ding bit hi, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suang suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Sunin nilim, zanin kulhpi, huihpi nun ciang a kidalna. Galte bangmah patau lo hi, huihpi nun ciang a kidalna. Topa, Topa kong pu, kong tana te, nangman nong sang a, Topa, tu sun divine service hun teng khempeuh buaina bangmah om loin nong kipansak a, tu-in nong zosak ta hi Topa. Hih hun sungah ka gen ka saknate uh kote in a gingkhia bek hi lo a nuntakpih thei dingin a neu pen pan lian pen dongin Topa, a ciapteh theihna, nuntakpih theihna thuphate ah hong suaksak ta in. Topa, tu nitak lam ka vaite uh a zong nangman hong makaih lampi a kote in, tuni nangma thuphate khat le khat tampi tak a tam thei penpen a kihawm sawn le Topa a pungsak thei dingin ka hun manphate hong zang ciamsak zel ta in ci-in nong kepnasa, nong makaihnasa tung lungdam ko-in ka hun neih lai ka vai khempeuhte uh a nangma nong makaih ding lunggulhin ka Topa Jesu min suang na khut siangtho sung kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Bile, lungdam hang ei le.